Ni'n desperate, man. Be ni'n neud? Be ni'n mynd i neud i pleasure dol fi? Dwi'n gwybod. Sdim mwy o samples yn y byd. Diolch angen CDs chwaith, mond vinyl. Falle bod rai yn swyddfa Bandit. Ella. Nawn ni gofyn i Bandit. Gael lwc. Is Crag y Tron yna falle. Wel, Craig, skip a beat, mae'n digon o vinyl i ni. Iawn. Si'n fel yna? Lunch.